Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule easya kana kwĩnũka kwa President William Ruto nĩ ũndũ ũte wa kwananga ĩvinda, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ, vala yu Mule wenda President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki kwĩvetanga ovisinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũnenga ene nthĩ ũthei wa kũsakũa atongoi angĩ ala mena wendi wa kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Sacred Heart Ngũlũnĩ, mũyumbe Mule nĩwaumanĩa vanene kũawa kwa mũika wa Gen Z ĩla meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Aiweta Akenya nĩmanoetw'e nĩ wĩtĩkyo wa nthakame kĩla ĩvinda mokonĩ ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana President William Ruto akĩlĩte o kwĩlitĩa kũkonyea kũkũlw'a nĩ Akenya kwĩveta ũtongoinĩ kana kwĩnũka. Mule aiweta kana kĩlungu kya 146 kya katiba ka Kenya nĩkanengete President mwanya wa kwĩvetanga kĩvĩlanĩ ethĩwa nĩwaemwa nĩ wĩa. Unalilia Wakenya, wanakuambia Ruto must go, na ukauliza swali, how will you go? I want to respond to you direct today nikiwa Matungulu. Because stop burning your head on the sand. Kenyans can tell you how to go home. And I want to tell you today, soma katiba vizuri sana. Kipengee ya 146 inakupatia njia ya wewe kufunga virago na kwenda nyumbani. Na kifungu ya 146 inasema hivi: you either die, you can resign, or you can be incapable of running this government. O ĩngĩ, mũyumbe ũyũ ayongela kana ũũ nũndũ ũtonyeka kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na wa mbee kwĩveta kĩvĩlanĩ kana ũtongoinĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, tewe nĩ President mwene na spika wa mbunge ya katĩ kwosolela ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa mĩthenya 60 na Kenya kũnewa mwanya wa ũsakũa ũtongoi ũngĩ mwaĩlu. The formula of how you want to go home is this. Please ask your deputy appointee, Deputy President Kindiki, to resign. Because under the constitution, you are supposed to allow Kenyans to elect their own deputy president, the way Rigathi Gachagua was elected with you. Once Kindiki resigns, resign yourself as per the article 146 of Kenya Constitution. And Kenya will be free to hold new election under. Na katika hiyo kipengele, it says, if the president is not there and the deputy is not there, the Speaker of National Assembly will take reins of acting president for 60 days and will organize peaceful democratic election for the new president. So don't ask us how we will go home. I've told you. Ĩngĩ ayumanĩa kũawa kwa amũika ala methĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo, aiweta kana kwĩvetanga ũtongoinĩ kwa President William Ruto kũkatetheesya kũsũngĩwa kwa kĩo kya amũika ala matethukĩĩwe nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Na nthĩ vala yĩĩ, twalea ĩsisya, very soon we will not have a country. William Ruto resign today to save this country any more bloodshed of killing of our kids and our youth. The young generation, they are coming out of the street. You don't require rocket science. When they tell you, you must go. Please, get the easiest way and give Kenyans a break. I want to assure you, Mr. Ruto, my friend, resign early. Don't wait for one term to find you. Resign early. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.